Arekkán onorálla bóli kúcir hóbor loi báiyain onorár muúntu aiccóm. Ki hoilé de asé, Turki ekkán añárár musólmanor sultan. Añára Ruáingga ókkolóre dó bicí modot ókkol Turkiye dairek honó decór modot sára gaa gaa símpol dedde, onorá tó zano. Turkir hóspital óite bibínno zagar mazé modot ókkol. Hé Turkiye Allar rahámote aziya de asé 6000 kilómitar duniyar ze honó zagat hámla gorí faribó de héilla mizail toiyar goijjé. Yar hoddinor bútore, e bosóror bútore tin sair zatta jinis Amerikaye dó taajub óde héilla jinis toiyar goillé de báiyain. Toi inor babote onoráre céc forzonto daháiyum incállah. Hámakká onorár hañsé ekká rikuwes táibo de, murubbi ókkolé sai farfán céar gorí diba. YouTube cenel sabskraib gorí rakíle onorá thaimor YouTube cenelot hóbor gán faiba incállah. Toi báiyain, yar agottú onorá zano, Amerikattú bicí dhimand goijjíl F-35 jet felen Turkiré dibálla, kinibálla acá goijjíl. Amerikaye de asé Israil só plan gorí musólman decór mazé nodibálla, ziín itará de asé goddar boli ókkolá, ziín de asé fundai goré taráre de duwa. Onorá tó honnín zano dec. Toi Turkiré nóde. Nóde mottor Turkittú eilla gorí kucíc gorí, injiniyar tó asé alhamdulillah. Eilla gorí kucíc gorí óre de Kaan buli hoó ziín jet felen iín toiyar gorí félaiye. Toiyar gorí de asé F-35 ottú aró mukabelar mazé aró kabil óibo buli hoó duniyaye hoór, Turkittú nize bade hoiyé. Óde óde stil faitar jet kargun diya. Honó radarot nuaiyé de héilla. Amerikar híinde Irane mari daháiye alhamdulillah. Toi ehón híyan bade duniyar mazé ek lombor mazé dron toiyarir mazé Turki. Turkir híinottú aró pawarful dron honó decót nái. Bicí lamba thaim foijjonto pailot sára sóforó gorí fare. Target ze túmfan filak gorí no fare, hé túmfan hámla gorí fare. Hétun ziyánot giyé híyanot zaiyóre bútore hoilla gura gura jinícottú kemera sué gorí óre liyani fare. Honó radaror mazé dóra no há. Turkir dron óta ek lombor. Yiántu dui din agottí onorá daháiyi aircraft carrier. Amerikaye aircraft carrier loi bicí borai goruwa. Ítattú asé de éilla asóle oinno decóttu náiyo. 11wan aircraft carrier asé. Toi ehón híyanor dóilla pawar mikkama Fransottú yó asé. Amerikar híinor dóilla pawar mikkama Fransottú ekkán asé. Híyan loi de Franse habiliyoti goríyore Israilor mazé modot dibálla aibálla kucíc goijjíl, onorá zano. Toi óde óde héilla gorí Cino ekkán toiyar goijjé. Cine ekkán toiyar goijjé de híyano bicí habil. Ehón híinoré dipend gorí, híinoré pawar híin saiyóre de asé, híyattu aró pawarful goríyore de asé, alhamdulillah, Turki ekkán toiyar goijjé. Turki yar agottú ekkán goijjé, híyan de asé eddúr pawarful no, aircraft carrier, híyan mazé dron óite, helikoptar óite, iín de asé keri gorí fare. Ebar toiyar goijjé de híyan faitar jet, Amerikar híinor borabor, alhamdulillah. Toi ehón de asé, eilla mizail toiyar gorí félaiye de, Uttor Koriyattú asé, intu de asé Raciyattú asé. Duniyar ze honó kendorot, ze honó zagat target goríyore mari fare de héilla. Raciyattú asé de híino kruz mizail buli hoó de asé, mani duniyare guna ekbar duibar gúriyore ai fare de héilla pawarful. Toi ehón Turkiye toiyar goijjé de íba duniyare ze honó kunot, Amerika ók, Iurup ók, ze honó decór mazé zodi hámla goittó saá de óite gele mizail íba loi mari faribó. Toi beggúne Turkilla dua goríba báiyain. Toi eilla cókticali de aró de asé uggúa mizailor mazé sairgúa mizail fit goijjá, uggúar mazé sairgúa mizail fit goijjá, bicí boro yó ar de asé bicí uzon ola yó. Toi musúlman dece buzí faijjé duniyar mazé ehón musúlman birodí dec ókkol aste aste bair bicí ói zargói. Eçé añárar musúlman dec Arob doular mazé kessú dece buzí no fari, ei Yuhúdi iín loi de asé milimicé óre tará de asé musúlman hótom gorér. Uitará dhoóñr dhar dóijje de uá. Arob doularé dhoóñr dhar dóri de asé musúlman ekkán ekkán háçi aiyér de. Toi eçé añárar dháke uddúa aigiyói ya. Musúlman birodí dec. Onorá dekór India hoó de yían de asé age bicí gom accíl. Zeéñde Mudi ite uiththé, héeñttu lóti añárar musúlman cántit nái. Indiyar mazé bicí bicí elómdar ókkol Indiyattu uiththé de asé, bicí bicí nobi ókkol Indiyar mazé accíl. Héilla ekkán decóre ehón Mudi uçíyore de asé, Daktor Zakir Naik or dóil héilla bála insán uddúa, héilla elómdar uggúa, Daktor Zakir Naik sáb or dóil elómdar uddúa decóttu bair gorí di félaiye. Kiyólla sirif musúlmanor giya gorédde yíanolla. Toi beggúne dua goríba, hóbor gún ainnám, onoráttu kúci laibo buli, faille murubbi ókkole sai fare fán share gorí diba. Ar de asé YouTube or mazé óile subscribe gorí rakíba, mor nam mariyóre. Zibá Operation Freedom solaiye, ibá stop rakílam. Kiyólla raikké media ye fusár gorér, ite hoódde, añára hoódde, Pakistan hoódde, kessú kessú dece de asé bicí request goijjé, híyanolla hoódde, añí hoódde stop raikkí de, aró de asé hoódde Iran loi, añára boiçókor mamala de asé bála mikká dahá zar, ítara de asé mani zar, hoódde añára boiçókot boibolla híyan goijjí de siddánto. Tar fáisala te bodoli féle de. Onorá ekkán saiyó, duniyar mazé uggúa insán tuáñgor ók, gorif ók, tuñí bañccár fua óileyo, kuthí kuthí thiañ táileyo, kintu manúic íbaré zuban loiyóre maincé siné de. Uggúa maincór zuban thík nái. Háñ, zinná ekkán hoó, binná ekkán hoó, manúic íbaré insán dóra nozá, ítare fool buzé de duniyaye. Uggúa gorif manúic ók, ibáye dózi zuban ná thík rakíye, rakíyore de asé hár ekkán ham goijjé, ze honó kiyé dhoóñr manúic ók, ze honó kiyé gorif manúic íbaré dam di zaibo. Ítar hálot ein loi giyé de, duniyar eéñte pawaror muúntu taré tíya garái diyé de yíanolla taré mane de, taré de asé duniyaye fool mone goré. Onorá tuáñ hálot só, tékka tékka edún larái óiye de hítar zuban nán binná dhoilla, háñ zinná dhoilla. Irane de asé, tar zedún political asé, iín beggún Gujjattú dóri faijjé. Hétolla Irane ek zuban loi táigiyé de. Hámakká hámakká boiçókot aá foribó Amerikattú moziyóre. Iranor fotor mazé aá foribó. Toi ar de asé, aziya Iranor foreign minister Cinot giyé. Cinor Xi Jinping loi, ar de asé foreign minister loi, beggún loi boiçók goijjé. Toi iyá hoddinor bútore Amerikar Donald Trump ó horé zaibo, Cinor mazé boiçókot zaibo. Kiyólla Strait of Hormuz kúla ói no fare de, Cinoré bosór tiya ducmanai goré de one Amerikaye. Amerikar Donald Trump e zaiyóre iyá fot dóitto zadde Cinoré, Iranoré manaibálla, Iranoré saf diyaibálla. Zindigit goríbo Cine. Cinoré, Abbas Arakchi sáb giyé de ekkán moksos. Amerikaré saf no don. Strait of Hormuzor sairó dhákettú Amerikaye berek diyé de, iín de asé Cine saf diyoré larai bai felon. Iranor odikar Irane fa fán, tará saf dibálla, tará kessú aró de asé, tará bebecá goré hísabe tarár bútore deal asé, ar de asé átiyaror deal ókkol ó asé, Cine de asé bútor gua gorinda fathi diyoré de asé bicí bicí modot no goré né Iranoré, inor babote tará discuss goríbo. Toi báiyain, hoilla kúci lage de hotá són. Iranoré báiyain ek cúta lari no fare de. Aró Dubair mazé aziya yó bicí hámela óiye. Dubair mazé hámela óiye de héçe de asé, ódode telor giyar mazé, Al Huzaira ziyán hoó, yián de asé Dubair bicí main zaga telor. Toi eçé de asé Dubair mazé kiyólla hámela gorér, Irane ottú kobul ó no hár, kintu bútore bútore hámela gorí gorí telor giya dóngco gorér. Kiyólla hoilé Dubaie de asé Israiloré uggúa de asé tará uggúa plan goijjé. Strait of Hormuzoré Irane bon gorónor mani óilde Amerikaré de Israiloré duniyaye saf diyoré de asé norom gorón, ar de asé duniyaye tarár faáñttu algói ói zon goi. Kiyólla Amerikar lesá dóille duniyaye ehón bicí dukkót fori zargói, telor bazar, háiddor bazar fottí ekkánot. Strait of Hormuz bon goijjé de duniyaye saf diyoré de asé Amerikaré giya gorí Iranoré ki gorón? Support goille mottor Irane ze, Iranoré ze support goré taré de asé Irane free gorí der. Yiánor ulda giya goríballa hoilé, telor bazar ziyán mongo óiye, yián de asé plan gorí, Israil ar de Amerika, Dubai mili de asé, Dubair mazé bicí telor giya asé. Ibá de asé tará uggúa plan gorí, Huzaira buli hoó, telor main gudam Dubair, yián de asé hítara notun rasta kúliyoré de asé, duniyaré supply goríballa, monga gorí tel besi fariballa, Iranottú aró amodoni bec goríballa kucíc yián goijjé. Hín de asé Iran intelligence hítara no zane né. Irane de asé híanoré ki gorí de félaiye. Hían zaniyoré de asé Irane Al Huzaira ziyán hoó, Dubair telor giyar mazé hámela gorí de félaiye. Aziya yó hámela goijjé, gelde haliya yó hámela goijjé, foóru yó hámela goijjé. Toi hámela gorónor zoriya Dubair gún céc gorí de félaiyé. Toi Iran hían, Iranottú matá asé. Toi aró de asé onorálla eén ekkán cúndor za hóbor loi onorár muúntu aiyém de hóbor lamba ódde yíanolla buli.